Bonzour. Seki inn arive azordi, se matin la, li definitivman lie avek le travay d'informasion ki Roshi inn fer pandan de mwa e de mwa. E gouvernman kone ki li akile. Olie de revwar tou seki Roshi Badin finn dir, zot pe esey pou mintnan mizle li, met li dan prizon. Me mo konn mo garson tre bien e mo kone ki li pou kapav defann li d'une façon très, très claire, ki lapopilasion pou apresie le travay ki finn fer pandan tou se tan la. Alor, se tris pou lafami, sirtou a set epok ou nou pe viv lagresion kont mo tifi, e mo pou espere ki zot a fer enn travay ki kapav ed nou elisid tou bann pwin ki finn souleve dan lepase. Par exanp, sa ka la, li dat d'anviron 2000, sa fer anviron 10 an, 11 an de la, e ki enn ka ki finn deza sa pas devan lakour, me, and there was no case to answer. Me an seki konsern bann lanket ki bizin fer mintnan, par exanp, Angus Road. Angus Road mem, li dat anviron 11 an, 12 an, e nanye pa tande. Mem ICAC, bann, bliye bann akt de persekision di gouvernman. Mem ICAC pa'nn fou nanye pandan tou sa 11 bann ane, 12 bann ane, pa fou nanye. Alor, an tan e lie, mo krwar ki sa gouvernman la ena bann kont pou rande e lapopilasion pou pran sa, pou pran bann aksion ki pou permet zot fout lekan ale, lev pake ale le pli rapidman posib.